parce que le 20 juin, il va se passer des choses ici à La Réunion, à la région bien entendu, mais aussi au département. Et pour parler département, j'ai aujourd'hui avec moi une liste de candidats qui se présentent aux élections départementales avec Séverine Marie. Bonjour. Bonjour, bonjour, merci d'être avec nous. Merci. Oui, é konm on di dan le jargon kréol, ou lé pa tousèl zordi, ou la ni avèk in dalon aou, Dominique Atchikanon. Bonjour et merci pour l'invitation de Kanal Austral. Merci, merci d'être avec nous. Nou la travay nout program dopi plis d'in an avèk la popilasion de La Rényon, pa sèlman nout kanton. Nou la parti oir lé jan san anploi, sèt lé mal lojé, sèt i travay dan le privé, dan le sektèr privé, dan la fonksion piblik, dan le milié sosial, spor, kiltir, et cetera. Sé in program ke lé fé par la popilasion. Nou, nou voudré dir ke nou néna, alé, troi grann priorité. Nou, nou néna nèf gran projé. Nou, nou souèt alé o Konsèy Zénéral avèk ma binom, Séverine Marie é lé dé sipléan, sur le diagnostik ke nou la fé. Nout priorité, sé la lit kont la povreté a La Rényon é sèt grann mizèr. Oui, effectivement. En fait, ça touche le domaine agricole. En fait, ce qu'on propose, c'est de permettre aux personnes qui habitent dans les immeubles d'avoir un petit jardin et de cultiver ce qu'ils veulent, en fait, hein. Tout nout zansien ke la travay dan lé sektèr privé, piblik, asosiatif, nou souètré ke zot i travay sur in réfléksion pou zot mèm é pou la zénès ki vien. É a se moman-la, lé dé konsèy, le konsèy zénéral, le konsèy départemantal jenn é le konsèy dé saz, i rankont azot pou la transmision dé valèr. Qui ne sont pas irrigués. La Rényon, i mank pa dolo. La prèv, la tir dolo dan lès, la anvoy lot koté. Bon, zordi, dolo nana, kan nou voi tousa dolo, Elles sont mal réparties. Voilà, mé kan nou voi tousa dolo lé jeté a la rivièr de l'Est, la, nou noré pu fé in rékipérasion de lo pou alimanté, mé lé tro tar. Donc, ce qu'on souhaite, c'est de mettre, comme l'a dit Dominique tout à l'heure, mettre un conseil consultatif citoyen départemental et local, et pour que les gens puissent venir à nous ou vice-versa. S'ils ont des questions ou s'ils ont un projet, on peut le monter. Une permanence de quartier, par exemple, hein. Exactement, le monter en amont, savoir si déjà la population est d'accord et le proposer à l'Assemblée. Voilà, faire en sorte que l'élu soit proche de sa population, hein. C'est un petit peu chose qui manque actuellement. Des fois, on voit des élus où sa population de son canton ne le voit pas, n'arrive pas à le joindre, ne connaît même pas son numéro de téléphone. Et cette proximité entre l'élu, hein, et le citoyen doit être vraiment quelque chose qui doit être renforcé au niveau de votre programme, hein, c'est ça ? Exactement. C'est ce qu'on souhaite justement mettre en avant, cette proximité. Nou lé limité. Nou rant dan in kaz, portay éléktrik, nou rant dan in kaz, nou di pa bonzour, nou sort, nou rant, lo voizin nou koné pa, demoun i tonm malad, et cetera. Nou di valèr solidarité. Retrouv anou ant nou, partaz nout malizé, mé partaz nout bonèr osi. Alon viv dan le bien-être. Pou nou, tousala lé dan valèr. Bien sûr, Enfin, si on aimerait créer un conseil consultatif, c'est justement pour retrouver justement cette relation politique et population. C'est ramener la population à voter. Donc, pour que la population ait plus confiance en l'élu, en fait. Dire à la population que l'élu est là pour servir et non pour se servir, c'est ça qu'on veut dire ? Un petit peu aussi, hein.